Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Dewan yang terhormat, bapak-bapak sekalian, ibu-ibu, cut kak-cut kak, miwa, Abusyik, mandum nyang na bak Facebook. Termasuk Abusyik ureueng kaya nyang na di Kanada. Selamat datang ranup Sigapu, ureueng nanggroe nyang ka teuka. Nibak beungoh nyoe lôn neuk peutrang bacut teuntang perihal, selamat datang Pak Camat. Selamat beraktivitas Bapak Camat. Lôn neuk peutrang bacut nyoe Pak Camat teuntang terkait nyang viral baroe nyang ka terjadi, yaitu dengan gara-gara na sidroe anggota dewan nyang neupeuteubiet statement teuntang masalah poligami. Nyan seubeutôi jih lagée tajak peugah nyan taneuk peugét legalitas teuntang masalah seumbahyang. Keupeue tapeulegal lom masalah seumbahyang, siat ta ka wajéb, siat ta ka jeuet, hana peureulée tapeugét kanun lé masalah seumbahyang nyan wajéb. Nyang geupeu ilham di dewan nyan nyang habéh lôn pike, peujeuet dewan akhé-akhé nyoe brat jujum balot. Ka lagée-lagée rhueng meurah ék ngon kulét drien. Masalah legalitas poligami nyan jeulaih ka neupeugah lam Al-Qur'an, cit ka jeuet ata nyan. Hana peureulée gak urusan ata nyan lé dewan, kon nyan nyang peureulée ureueng nyang geuseumiké keu kanun. Ho ka bapak-bapak dewan. Nyang peureulée ureueng nyang neuseumiké hai dewan, neupeugét kanun teuntang masalah game nyang baroesa nyang ka neupeuteubiet fatwa lé ulama hareuem. Nyan nyang peureulée neuseumiké lé droeneuh pakek ata lam ulée teuntang masalah kanun menyelamatkan generasi Aceh khususnya dan Indonesia pada umumnya. Meresahkan watée takalon aneuk manyak lawét nyoe remaja. Pak nyang na wifi, ditangieng HP saboh-saboh, hana jiteumeung peureumeun wie uneuen. Nyan nyang peureulée neuseulamatkan uroe nyoe. Kon neujak peuseulamatkan ureueng inong kareuna ka le that hana soe meukawen. Watée tabaca bak koran pih untuk menyelamatkan ASN, untuk menyelamatkan pegawai negeri neujeuet keu meukawen dua boh lhée boh kareuna péng ka le. Lalée ngon ija krông dum. Peue jeuet meunan? Nyang keu nyoe uroe nyoe. Kader generasi, generasi dewan nyang na di Aceh uroe nyoe lam ulée keurok. Sehingga nyang geuseumiké uroe nyoe nyang fokus geuseumiké teuntang masalah nyang na lam rok. Rab-rab meunan payah tapeugah. Dewan uroe nyoe. Jadi, baroesa ban neupeuteubiet fatwa lé ulama teuntang hareuem game online, nyan hana seumiké lé, ka lewat. Jadi, peugét teuk isu barô teuntang masalah legalitas poligami. Memang kan Jawa ya tapeugah. Hana peureulée peugét nyan teungku, teungku dewan. Poligami nyang ka geubi lam agama ka jeuet, hana payah tapeugét kanun lé droe, bukan nyan peureulée seumiké uroe nyoe. Ureueng gasien rata sagoe, rumoh rata reubah dum, ipot lé angén. Oh, jipot lé angén badai, rumoh meulungkok lam tanggol. Alah hai dewan. Uroe nyoe hai teungku-teungku dewan nyoe neutulông share beutrok bak punyueng-punyueng dewan nyang na neumeungon ngon dewan bak Facebook neu-share beuhabéh. Droeneuh nyang peureulée neuseumiké uroe nyoe neuseulamatkan generasi nyang na di bumoe Aceh khusus jih. Neupeugét saboh kanun. Neungieng ureueng inong beurkeliaran malam-malam, neungieng kadang-kadang cukup histeris. Aneuk miet remaja hana jiseumiké lé keu jak beuet, nyang na jipike peue atra uroe nyoe. Nyang jiseumiké lé aneuk miet remaja uroe nyoe, nyang peunteng jih na HP, na pakai internet, selesai masalah. Game online lam ulée. Meunan cit nyang ka tuha-tuha. Beutôi, program dewan paket C beutôi. Nyang keuh nyan punca gara-gara dewan-dewan paket C, sehingga roh meuseumiké teuk ata-ata nyang hana peureulée pike dan meupeugah ata-ata nyang hana mampu peugah. Watée ka hana mampu peugah, meupeugah ata hana mampu. Nyai dewan, dewan lawét nyoe. Palak teuh, teutangieng viral, teubuka Facebook ureueng masalah poligami saja. Keupeue taseumike keu poligami meusaboh nyang tapike kadang-kadang saboh nyang ka na i rumoh, uroe nyoe terbengkalai, hai tapeureumeun. Ci tapeutimang ata saboh nyang ka na nyan ilée. Tapeutimang istri nyang ka na, coba dengan bijak seorang suami yang mempunyai etika di dalam rumah tangga, coba bimbing rumah tangga dengan satu istri dulu. Mampu tidak? Nyoe bék pejabat-pejabat nyan gara-gara lam ulée pejabat nyang na uroe nyoe, baik bak dewan nyang na di DPRK, DPRA dan pegawai-pegawai nyang laén, sehingga meusibok teuk peugét lah legalitas neuk jeuet keu meukawen dua boh lhée boh sapo. Tujuan putra untuk menikmati nafsu bejat nyang na pada pribadinya masing-masing, bukan untuk ingin, istilah jih, membantu keterlantaran wanita yang tidak ada yang menikahi, kon nyan, tapi kon ingin menyejahterakan masyarakat, kon ingin peuneuk sejahtera ureueng inong. Putra si lawlée keu banjara meunteng keu nyang beujeuet keu meukawen, dua boh, lhée boh, peuet boh, beulegal lom, beuna surat-surat, beuna buku-buku nikah. Nyak sandang, selamat datang. Selamat datang nyak sandang, neutulông share info nyoe beutrok u punyueng-punyueng dewan nyang uroe nyoe neupeuteubiet fatwa ka teuntang masalah legalitas. Nyang ka neupeuteubiet statement lé Teungku Musaneh, nyang neupeuteubiet bak koran uroe nyoe teuntang legalitas masalah meukawen dua boh, lhée boh, peuet boh, meuleu-leu peurumoh. Nyan, kareuna uroe nyoe lôn ngieng lam ulée dewan nyang geuseumiké cuman keu nafsu, keinginan, jadi keinginan semata-mata ingin, leubeh-leubeh ingin menutupi kesalahan-kesalahan yang terjadi selama nyoe terbengkalai Aceh sehingga péng-péng di Aceh payah puwoe lom sekian triliun keudeh u luwa, u Jakarta. Jadi ka kheueh na lah padé-padé droe dewan yang berbuat salah, membuat sebuah isu yang menjadi hangat di pembicaraan masyarakat untuk menutupi kesalahan tersebut. Nyoe luar biasa. Ha? Dewan-dewan uroe nyoe. Dewan yang meurumpok ijazah, dewan yang meurumpok ijazah dengan gara-gara lheueh jeuet keu dewan meurumpok ijazah. Nyang keu nyoe seumiké nyang kon-kon. Na program lom nyang hai lôn piké, geuneuk peureuloh, geuneuk bubarkan Dinas Pendidikan Dayah Provinsi. Nyan hai lôn piké jih nyan. Meuseu neuk robah, rencana neuk robah, neuk leburkan Dinas Pendidikan Dayah nyang ka na, nyoe hai lôn piké nyan, nyan hai teumeung lé ulée teuh. Ya, lé putra nyang hana paih bak ulée gobnyan, sehingga lé dewan nyan geupeuteubiet statement geuneuk tiadakan mantong Dinas Pendidikan Dayah nyan. Seolah-olah hana peunteng nyang meunan, muphom bak dewan nyan. Ya, lheueh ngon peue geuseumiké, lheueh ngon ulée teuôt, lheueh ngon ulée peue, nyan hai teumeung cit lôn. Ya, uroe nyoe droeneuh teungku-teungku dewan, lôn saran bak droeneuh teungku-teungku dewan meunyoe trok nyoe punyueng neuh video nyoe, neuseumiké lé uroe nyoe neufokuskan, neuseulamatkan generasi Aceh khusus jih. Neuseulamatkan generasi Aceh uroe nyoe. Ya, neuseulamatkan. Sayang that generasi uroe nyoe. Uroe nyoe watée tates ayat Al-Quran teungku, teungku dewan. Watée tapeubeuet aneuk miet uroe nyoe rata-rata SMP, rata SMA, watée tates at-tahiyatul mubarakatul salawatul, nyan ikheun. Betul mandum. Jadi tul, tul, tul mandum bak ujong. Di nan ka hayeue uroe nyoe generasi Aceh, hai teungku-teungku dewan meutuwah. Neuseumiké keu generasi. Nyang peureulée tabasmi uroe nyoe aneuk miet bék lalée ngon game. Beuna lam peundidikan, bék sampai glah 4, kadang-kadang glah 4 SD, glah 5 SD, meubaca gohlom jeuet. Neuseumiké keu Aceh, neuseumiké, bék neuseumiké keu ija krong, ata lai ija krong bék neuseumiké lé droeneuh. Teukeudi droeneuh awai that nak meukawen. Meuseu awai that nak meukawen. Ha? Awai that-that droen, kareuna droen ka sidroe dewan, ka le péng, ka kaya geubri lé Tuhan, nak meukawen. Béklah neubangun saboh isu teuntang meuteuoh droen peurhatian that-that keu Aceh uroe nyoe di akhir-akhir jabatan droen di 2019 akan neuketuk balu teuntang legalitas poligami di Aceh. Kon nyan nyang geupeureulée uroe nyoe di ureuëng di Aceh. Kon ngon nak meukawen dua boh, lhée boh, meusaboh peurumoh uroe nyoe ka meukarat geuh. Yum sawét uroe nyoe 650, 700 uroe nyoe nyan neuseumiké di Aceh, banjara bui ék lah ka hana trok meuhai that, tingkat na yum siribée-siribée teungoh ka jeuet. Nyoe neuseumiké uroe nyoe. Peue na pikeran nyan lam ulée dewan uroe nyoe? Yum sawét, yum pineung. Watée tabloe barang-barang laén dari luwa, dari Medan, dari Jakarta, kadang-kadang ipeutamong keunoe u Aceh. Yum peue amak? Uroe nyoe na peureunah neuseumiké lé droeneuh teungku-teungku dewan, aqua glah, aqua glah MT, nyan aqua glah tajieb-jieb biasa. MT mantong payah tapeutamong dari Medan keunoe u Aceh. Ho neumé utak neuh? Peumikiran ureuëng droen dan neuseumiké inoe di Aceh. Hana pernah neuhadirkan saboh, neuproduksi saboh, istilah jih saboh aset yang begitu menggembirakan di Aceh, neuhadirkan keunoe pabrik-pabrik yang terkemuka. Ureuëng droen di dalam dewan, neuseumiké tanyan neupuwoe u Aceh, bék neuseumiké keu teuntang legalitas poligami. Bék neuseumiké keu meukawen dua boh, lhée boh, kon nyan uroe nyoe nyang peureulée neuseumiké droen hai Teungku Musaneh hai. Nyang peureulée neuseumiké uroe nyoe, Neupuwoe keunoe u Aceh program-program yang bisa membangun ekonomi Aceh, ekonomi rakyat. Juga menyelamatkan generasi Aceh. Jadi bék lah ulée ni lah jakrong saja, lah jakrong saja. Ada tangieng yang terjadi perselingkuhan, dewan, dewan, dewan saja yang deuh bak koran, bak TV. Uroe nyoe beuneuyakin neubaca uroe nyoe bak neubuka kembali bak YouTube jeuet neungieng bak TV One. Jeuet neungieng bak TV One uroe nyoe neubuka kembali bak YouTube tanggal 2 bulan Juli, kejadian jih adalah putra hinan. Terjadinya perampokan, pencurian karena meresahkan, ingin mendapatkan kesempatan bermain judi online. Game online, judi online. Jadi nyoe jadi buka bak YouTube meusti han patéh, meusti dikeudi kon hana yakin. Nah, jadi nyan mantong teungku dewan, bapak-bapak dewan yang mantong teungoh duek dan yang akan duek neutulông neuseumike. Nyan kepada Bapak Munawar, Munawar Khalil selaku putra Aceh, ya, pemuda Aceh yang kekinian yang uroe nyoe teungoh eksis di Jakarta yang na di samping RI 1, tolong selamatkan generasi Aceh, jangan menyelamatkan wanita-wanita Aceh yang terbengkalai yang belum dinikahi. Bék lagée dewan-dewan uroe nyoe nyang teungoh geuseumike keu bancara beujeuet keu meukawen dua boh lhée boh sapo. Nyan lah ulée dewan. Deuh that dewan nyan uroe nyoe teungoh geuseumike keu bancara beuleu peurumoh. Beuhasé keu meukawen dua boh lhée boh sapo keu bancara, geupeugah deuh peuraturan. Ya, geupeulegal lah untuk menikah dua, tiga, empat. Padahal nyan ka jelas tercantum di dalam Al-Quran, silakan anda menikah dua, tiga hingga empat apabila anda yakin dengan keadilan yang ada pada diri anda pribadi. Bila anda ragu-ragu, maka anda lebih memilih satu wanita saja untuk bersetia kepadanya, membuat dia bahagia dan membina rumah tangga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Kepada bapak-bapak dewan, dewan-dewan yang terhormat, ya, kira jih nyoe ka lheueh neudeungoe, neutulông. Neutulông, neutulông, neutulông. Neutulông warga Aceh, neutulông selamatkan generasi Aceh. Nyoe harapan daripada ulôn tuan secara pribadi. Jangan menyelamatkan nafsu bejat nyang na lam ulée droen nyang ingin neumeukawen dua boh lhée boh. Ka jeuet saboh mantong. Ya, meunan. Teukeudi ka hawa neuh that-that neuh na meukawen, neumeukawen laju, daleh pih jeuet lam Al-Quran. Jadi, bék nyan ilée neupeureulée neupeumiké, neupeudahulu nyang peureulée neupeudahulu. Bék neupeusunat atau wajéb, neupeuwajéb atau sunat. Nyan nyang peureulée lôn sampaikan bak droen teungku-teungku dewan nyang teungoh duek. Cobalah, lé droen uroe nyoe neuprah pikeran, neuseumike keu Aceh beumaju, generasi nyang na di Aceh beuteuselamatkan, bék na lé carut-marut lagée nyoe, nyan nyang peureulée lôn peugah bak droen teungku-teungku dewan. Meunan cit kepada pejabat-pejabat nyang laén uroe nyoe, mari selamatkan bangsa, selamatkan kader-kader geutanyoe uroe nyoe nyang cukup hana tatu'oh-tu'oh. Mungkin hana mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, kira jih beuteusampaikan kepada bapak-bapak dewan nyang lam dua uroe nyoe ka geupeuteubiet saboh beurita nyang ka booming di Aceh. Rata status bak Facebook tangieng masalah poligami, masalah poligami. Nyang keuneuk seumike dua boh lhée boh padahai saboh uroe nyoe hai beres, eungkot maséng sikilo hai geupuwoe. Ya, jadi keuseumpatan watée untuk saboh peurumoh mantong hana keu bancara dua boh lhée boh, peuet boh limong boh. Ya, bahkan limong boh hanjeuet. Ya, jadi nyoe tolonglah bapak-bapak dewan. Ya, lôn rasa nan mantong, semoga beuteusampaikan kepada bapak-bapak dewan nyang teungoh duek dan bapak-bapak dewan nyang akan duek supaya istilah jih geupeudahulukan nyang penting, beugeupeuntengkan nyang penting, bék geupeuntingkan ata nyang hana-hana penting, dan bék geupeuwajéb ata sunat dan geupeusunat ata nyang wajéb. Cobalah, bék sampai roh meurah ék ngon kulét drien, luka punggong-punggong ék hana glé. Jadi, seumikelah, beugét, beujroh, beuna manfaat untuk Aceh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.